Setelah menyelesaikan pendidikan di pesantren dari tahun 1971 hingga 1970, Apa yang saya sampaikan ini ada manfaat untuk adik-adik semua. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Dan terakhir, sehat selalu.